mutaupanga share kuti anthu ena somuna tikhale nawo limodzi fuka panali anthu ambiri amene mwina anakhuzidwa kwambiri mwina ndi mapost amene wapanga post chana. Pangani share apa tili pa 793. Pangani share at least tiyambika apa 1.2 ka pa 1.5 ka, it's okay. Pangani share amene mungate upanga share. Pangani share kamwa pangata kanzana. Sima 1.3 ngofika 1.5. Tingofika pa 1.5. I hope ndikumveka bobo. I hope mukundimva. Yeah, 1.5. I think titawuyamba hapo. Actually, I'm not home. I was traveling there. Ndiri munjira ndaganiza zoti ningoyima ndipange live chifukwa masana panali zolepheresa zina ndi zina twena kuti yankhula mwina ndi mwina, koma naona be kuti ndipeze njira kuti be ndiyankhulane ndi anthu amene amandifunira zabwino, anthu amene amandikonda. Choyamba tithokoze Mulungu kuti ndili ndi moyo, inunso muli ndi moyo, mwapezeka pamenepo kuti muonere live kuti ndigawane nanu nkhawa zanga, fuka anthu ambiri naona munalo okhuzidwa kwambiri, ndandira makhoza ambiri sinathe kuyankha, ndandira ma message ambiri sinathe kuyankha, kuyambira adzana iyo ma message pa Facebook ambiri sindinakwanise kuyankha, koma ambiri nimawerenga, nimakwanitsa kuti ndiwerenge. Nali mauthenga achilimbikiso ambiri anthu mandilimbikisa, and there's zimene somwena zimandi dekesa namba umaganiza kuti it's part of life, whatever happens is part of life. I think I should be strong. Choyamba ndikupepeseni mwina nangopanga posts zinkhani zija osanena cheni chimene chikundichitikira, sindinayankhule zambiri mangonena mapost. I think it's been mapost kandi atatu ka angatasali 4. Ndele unachiona chanzeru kuti yayi ndiyankhule ndigawane ndi mtundu wanga, komanso anthu amene amandifunira zabwino adziwe kuti chikundichitikira ndi chani. Ndimakhala ine ndi munthu aliyense ni munthu, I'm a human. Ndimakhala ndi zofowoka zanga, ndimakhala ndi mavuto anga, koma mavuto aku nyumba kwanga siningagawane ndi munthu wina aliyense, siningamalembe pa tsamba langa la mchezo as an artist, no. Amakhala ndi mavuto anga cause ndi udindo wanga kusolva mavuto au moyo wanga, koma pali mavuto ena onena kuti ndekha siningakwanise, ndekha siningasenze, nimafunikira be munthu amene ningagawane naye kuti ndipepukidwe. Choyambirira nkhani imene ndifuna ndigawane nanu pano, nkhani imene ikusausa moyo wanga padakali pano, ni nkhani ya music yanga. Ndikukuwuzani inu chifukwa kuti inu mmandipanga follow chifukwa cha music yanga, chifukwa cha talent yanga. Inu simaneighbors anga, ndesi ndingamakuwuzeni zokhuzana ndi kwathu, kapena inu sazibale anga sindingamakuwuzeni zokhuzana ndi mene ndikukhalira kaya ndi anthu ena kapena chani, koma ndikuona kuti ndi chanzeru kuti ndigawane nanu mavuto amene ndikukumana nawo pa nkhani ya music yanga. That's why I'm here, kuti ndikuwuzeni kuti chikuchitika ndi chani. Kungonenako pang'ono, ine I got introduced in the game 2015. 2016 ndimene ndinayamba kumveka chilawe idayamba kutchuka, nyimbo imene naimba ndi Nepmani ulemu wako Mulungu azikudalisa, unapanga chinthu chachikulu, ndi chifukwa anthu ndimakunyadira Nepmani.
2016 naimba chilawe changachi kuyambira nthawi imeneyi kufika napano ndatulusa mahita amene alowerengeka sambiri ya natulusa tango chidula 2018, natulusa ufiti, natulusa chidodo ndi again ndi zapo mpano. Nthawi yonseyi mwina sindinakatha malongosola mwatsatanitsana kuti chimachitika ndi chani. Mene nkamva kuimba nalibe manager, nalibe sponsor, panalibe munthu anali amene amandithandiza. Ndimagwira maganyu ndikumapita kukajambula nyimbo ku studio. Ndimajambula nyimbo ku studio tsiku lililonse ndapeza ndalama yokwana 1.5 for producer amene ali Don Fox ankandimbira phone akapeza luka kina kake kubwereza jambule nyimbo. Ndimene ninkajambulira nyimbo yanga apo until ninafika potopa kuti nyimbo ziningo zijambula zambiri ndi jambule nyimbo lena kuti isinthe moyo wanga. Nakuma ndi suspense ndakambirana naye nkhani paka ndinagwirizana kuti bwanji timupanga approach Nebman tiyimbe nyimbo imene ingasinthe chani kodi ingayambise career yanga kuti ndiziwike kuti ine mayimba naimba chilawe inachuka. Nthawi imeneyo nalibe ndalinakale kuti sinalibe manager, nalibe sponsor, but anthu ena they came in after ataona kuti ndaimba nyimbo yabwino amene timati kuti chani PHP Entertainment. They came in anandithandizira video audio nditapanga kale itayamba so kumamveka patali. They came in, it was just an oral contract, sina sign nawo contract ina iliyonse amango ndithandiza kuti munaso zina la PHP yo izidani izimvekerera. Titachoka pamenepo navutikaso kuti ndituluse nyimbo chifukwa phindu lenileni muchilawe changachi sindimalipeza. Nalifana osachuka or mashow analovuta kuti ndizapeza kumayambiriro apo until so ndinakumana ndi Mile Entertainment komanso HGI china Dr. V wakulilonga amene mamziwa anandithandiza nyimbo yanga ya ufiti, anandipanga sponsor video nachoka Blanda kupita kulilongo kajambula video ya ufiti paka na video ija inatheka chifukwa iwo anayikapo zanja, anayikapo drama ndi nzeru zawo. On my own I couldn't manage kuti neyo ndijambule nyimbo ya ufiti ija mpaka naitheka anthu muzimvera sindikanakwanisa pandekha chifukwa ndinali munthu ochepekedwa. Ndimakhala ndimangopusha zinthu koma ndine mfana ochepekedwa ndithu izozo ndivomereze. Choka pamenepo kunabweraso nyimbo ya tango chidula amene sinathandizidwe ndi as a company kapena record label, anali chabe anthu amene amandigayira kadola amane kadola akachanchani paka ndinajambula video ya tango chidula anthu munaimvera. Ndikunena izi kuti munditsate bwino lomwe kuti nthawi inayonse imene ndinatulusa nyimbo ngati inamveka ndi chifukwa choti anthu ena akanayikapo dzanja. On my own sizinali zophweka kuti ndikwaniritse. Artist amene upcoming artist alipo ambirimbiri amene amatha kuimba koma sizophweka pa iwo okha kuti akhale ndi project imene angakwanise kuipanga promote, angakwanise kujambula video yabwino. Ena amakanika ati ndoimba koma amakanika ndithu kukhala ndi ndalama imene angapitire ku studio kuti akampase producer zimakanika zimenezozo olokulipira collab fees zimakanika zimenezozo. Ndikunena izi nyimbo zonse zimene niyo ndikuzitchula mukuziziwa munazimvera chifukwa anthu ena akanayikapo zanja nathandizirapo. Ndinaimba tango chidula kenako kunazabwera again ndi chidodo zimene zinachokera mu EP yanga ya liwu loyamba. Liwu loyamba ndi project imene ndinayamba ndi ndalama zanga chifukwa nthawi imene nayo ndambapeza be mashow zaka zina zake ndimapeza mashow. Komano chimene mungadziwe ndalama imene munthu amapeza ku show imene industry yathu ilili si ndalama zonse zimene ungazibwezerese kuchani kodi ungazibwezerese ku music. Pali ndalama zina umafuna uzithandizikira moyo wako kuti uzipita pasogolo manimvesesa. So kunabwera dawa si record label. Dawa ndi anthu amene amangofuna kupanga empower ma artist. Ninachitika mwayi chifukwa kuti ndimangothokoza Mbuye for anthu amene amabwera moyo mwanga ndipo music yanga imapitirira mpaka neno kufika na tsiku lalero mmandiziwa mmanjoyabe nyimbo zanga. Koma you can see space imene nimatenga ndisanatuluse nyimbo nimatenga nthawi yayitali chifukwa kuti chani nimakanika pandekha kukwaniritsa kuti ndituluse nyimbo chifukwa kuti nimakhala kuti kuthekera palibe. You see, fast forward zonsezi ndanena kuti zimachitika ine sinasainidwe ndi munthu ina aliyense. Ndipo nimakanika kupanga utilize brand yanga kuti ndizipeza ndalama zokwanira nzitha kusamalirira moyo wanga komanso kukuzira brand yanga kuti anthu ifika mmango nena nthawi zonse kuti simukutulusa nyimbo.
munakaziwa mbali yanga munakatha kundimvera chisoni, komano siningalongosole china chilichonse pa Facebook kapena kukalongosola kuna kulikonse. Ndimakumana ndi zambiri, ma struggles ndi ambirimbiri amene ndimakumana komano ndizovuta siningakulongosolere zimene ndimakumana nazo zonse. Now ndakhala nthawi ndisakuimba nyimbo ndikungopanga mitekete, anthu ena manena kuti anatha munthu samatha ali moyo, ine siningathe ndili ni moyo ayi, koma ndimamva chisoni kuzimvera chisoni kuti anthu akuyankhula zambiri kuti ndimangopanga focus mitekete sindikupanga za nyimbo, komano sakuziwa chimene chandichitikira kuti zonsezi zizichitika. Akuluakulu ndikudusa mu nyengo zowawa, ndikudusa mu zambiri zimene ndaona kuti ndingukuwuzani chifukwa mukamangoona muzikhala ndi maganizo osiyanasiyana muziweruza simungaziwe kuti chundichitikira ndi chani. Panopa it's been a month moyo wanga olokudya kumene kukhala kovuta. Chifukwa chani? Ine nalandira proposal kuchokera kwa munthu wina amene sindifuna kutchula zina chifukwa kuti sinkhani ya milandu, cause sindikupikisanaso ni munthu iyayi, sindikupikisana ni munthu, koma ndifuna ngonena mbali yanga kuti nanenso zindipindulire. Nalandira proposal kwa munthu amene ali ku America, anandipanga proposal kuti azindipanga manage, ndipo ndinamuvomera. Ananditumizira draft ya contract naiwerenga. Ku email kwanga kuli ma proposal ambirimbiri, anthu ambiri akawandipanga proposal kuti andisaine, but on this one I got interested cause munali zinthu zambiri zimene moyo wanga ndimafuna zitachitika, ndipo ndinaona kuti kuthekera kulipo kuti brand yanga itha kufika pena pake, nditha kusintha, nditha kufika pamene ine ndimatani kodi ndimafuna. Ndinavomera zonsezija, nawerenga contract, ndinawerengesa zinzanga amene maziwa azibale yanga, ndimakonda kuwerengesa azibale yanga ena ake ndimaziwa ndiwozindikirako ndithu ndima graduate. Nawerengesa anthu enaso anawerenga contract ija, ndeti nawunikirana ndi mmene ndimayenera kuti ndimvesese, komanso ndi mwina mmene mayenera kuti ndidziwe kuti zikutanthauza kuti chani, chifukwa ine sikatswiri wa zamalamulo, komanso ineyo siningaziwe zonse yayi. Contract ya mapeji almost mwina 80 siningathe zonsezo kuzitambasula ndi kuziziwa kuti zikutanthauza kuti chani. Akuluakulu anthu ambiri amabwera ngati angelo, komano it's not easy kuti munthu uzindikire kuti munthu ukugwera pa trap kapena ne kuti chani you are being trapped, kapena kuti ndizovuta ukakhaulwa kumana ndi anthu ochenjera amene amaziwa ntchito yawo, anthu amene ali ndi ukadaulo ofuna kupanga zawo kuti zitheke, kapena one kuti akatchali kapena ndingalende choncho. Nasaina contract nditawerenga china chilichonse, nditafufuza china chilichonse, anthu atanditanthauzira contract inali yabwinobwino, koma panali mawu amodzi amene ndifuna 2214 pepani ndikukanika kulongosola mwina in details cause you know contract ndisanawerenge ndifuna ndilongosole. Atawa nanduza kuti azipanga invest china chilichonse azika 70%, ine ndizikapo 30% pa ma project amene tizikhala nawo. Ndimene watulusa aba mu December nayamba kale ojambula paka na nyimbozo nalekeza nyimbo, najambula nyimbo 6 zokha, nakanika kupitiriza kambaka zovuta zina. Nyimbo zonsezo nalipira drama zanga za mtumba mwanga zimene nimapeza ku mashow, komano atawa atabwera anandipeza ndili mkati molikoda album, ndipo ndinalongosolera ma project anga amene ndili nawo, ndipo nawuza kuti ine ndikupanga izi ndi izi, ndipo ine ndifuna mundipangire izi kuti ulendo wanga upitilire. Ndipo anavomera bobo. Nyimbo zonsezo so anazimvera, natumizira ma demos, ananena kuti ndi zinthu za bobo, tinapanga na glim paka na, ndipo ndisanasaine contract panatenga nthawi, panali zinthu zambiri zokambirana, ndipo ndimafuna pange clarify point ina iliyonse kuti ndikathe kuinvestesa kuti ikukamba zorani. Atawa anandilola ine ndisanasaine contract amapanga ma delays. Ine nauza kuti amwene ndakhalise usatulusa nyimbo, ndilole ni bwanji ndituluse nyimbo tijambule video. Adaja namba kupanga ma delays up until ine natenga drama imene nali nayo budget zinthu zina za moyo wanga kuti ndijambulire chani, ndijambulire video. Najambula video sindifuna kutchula ma figures, mwina ndizitchula ma percentage. Najambula video
not najambula video nalipira ma video nalipira ma model nalipira ma dancers ndinalipira divorce kwa videographer chifukwa ni mazozo lizosezo pakamozi sindikanazi kwanisai adaja usejo ni maika paize amango da say don't worry tipanga zakuti ino contract machedo akusaini adaja nantumizira ndrama kuti ase ndrama video nazo ndapano ndata ndifusa za videos zilibali nalo ngosolo ndapanga zakuti apo bo eko dola hii ina ndipanga likava ndrama imene wagwirisa ntchito ndikutani ndikupasa ine mpaka navumeleza na sign contract video ili in process manivesesa pa ndrama yese imene ninagwirisa ntchito adawa anangoikapo 30% imene amanena kuti ndizika ineja anaikapo 30% ine naikapo 70%. Ni ndrama zambiri video yoti nandonongera ndrama zochuluka kwambiri sindifuna uchula ma figures koma ndifuna ndizingonena ma percentage kuti at least two 14 adawa nditasaina contract now za kuti mani video yasala kuti ndikangopereka balance 150 kuti tiyambe kupanga ma process odulusa acha ananduzo zoti azipanga china chichonse mu contract ndinaye pompa papa koma sinengathe kuwerenga china chichonse azipanga china chichonse pa moyo wanga ma promotions what china chichonse manivesesa ine ndinauza kuti amweni tendikaombole video yatheka video la jambula ndananuza ndiyankho naye videographer anayankho ndi videographer anampasadi ndrama ichi actually ndrama imene anapereka ndi imene inakwanisa kuti khaleso 30%. 150 inali anapereka yes 150 inali ngati 30% yawo inakwanisa 30%. You see anapereka 30% ndikutenga video kwa videographer nyimbo zanga zimene ninajambula za abamu anazitenga zonse ndikuzisunga ndi nawo zoramweni tituluse nyimbo komaso mnani na kuti ndrama imene ninajambulira video mundipasa adana akanika kundipasa ndrama yose ndrama yambiri kwambiri sindifuna kuichula ndrama yambiri anakanika kundibwezera ndrama yanga kuti video ndi yako nauza ndasaina contract imene nazo kuti ndizigwekapo 30% ndena ngazichitika bwanji ma shares zoti tikambopeza phindu kuchokera muzimene tapangazi zizikhala bwanji adaja nakana ndena nauza okay ine fund pange terminate contract ndema na mwa contract yathu ananena kuti ukafuna kupanga terminate contract ulembe notice for kwa 30 days ulembe notice ya 30 days nalimba notice kwa uzati ndifuna kupanga terminate contract sindikwanisa tisanapite patali ndipo tizindola ziyamba kale tingozisilabe panjira ngakhale zili choncho ndene ndikubwezerani ndrama yanu ija mungu ndibwezerani ndrama yanga pena mungu ndipasa project yanga ine nditani kodi ndituluse videographer anamuzoda sapange release anamopseza zambiri anamuzoda sapange release video apo until yo atatani kodi atalamula adawo contract yose amagwisa ntchito malamulo ataku Indiana osati malamulo so ku Malawi anapanga zimezo ndi lawyer wawo ine ndilibe lawyer anapanga zimezo ndi lawyer wawo ku states kumene makhalako pano pata mwina mwezi ndikulimbana nawo kuti andipase video yanga sakundipasa video yanga ati ndidikire chifukwa kuti contract imanena kuti mandiwerenge apa contract muli agreements amene ndinapanga agree ananena kuti point isuti ndine mbuli suti ndinosazindikira hayi zonse zinaziwerenga ndikuziziwa ndipo namvesesa iwo also nafusa kuti apange clarify ndipo anapanga clarify ananena kuti the artist shall provide the agent cause adawa ali ndi agent osati manager hayi iwo ndi agent wa ma artist ananduzo ndi agent wa ma artist contract yose amayuza mode agent osati manager kamena chani ananena kuti the artist shall provide the agent with such samples of work as are from time to time necessary for the purpose of securing assignments, sales and bookings. These samples shall remain the property of the artist and be returned within 365 days of termination of the agreement. Ananditsikimizira kuti ma screenshot iso napanga in case kuti nyimbo yanga andibwezera pakatha chaka ine ndaononga nyimbo chaka chino ndrama zanga zambiri ati within 365 days imene ili chaka ndi nthawi imene atandibwezere nyimbo atandibwezere neyo video yanga kuti ndituluse
iwo contract avomera kuti tipange terminate komano nyimbo yanga ndibwezera pakatha chaka nawo zamwene sizingatheke nene mavutikira kuti zinthu ndizipanga ndalama imene napanga ndikanatha kupangira business ndine mavuto ambiri chapuno ndipaseni nyimbo ndituluse tapanga terminate contract ndalama yanu ineyo nditani ndikubwezerani ndipo nawo ndalama yanu soilirede adawo mpaka na kusunga ati ndinaku uwerenge agreements a contract ndi zinthu zomvesa chisoni kuti ndinasaina. It doesn't mean kuti ndine mbuli kuti sine mazuwa chimene ndikuchita ayi anapanga clarify orally anayankhula kuti ndizoti ningofuna kuti masiku 365 ndizakwanilise kubwezeresa ndalama imene ndinaononga in case kuti tapanga invest zambiri koma ndizakwanise kubwezeresa ndalama imene ndinaononga ndizapange sort out ndalama zimene tazipeza ndi ndalama zimene tinaononga kuti nditenge kugawo langa kuti nanenso ndisaluze ndeni nawo zoti simunaluze kanthu mwandipasa ndalama yochepa imene sikukwanaso imene ili 30% imene ndakuzani kuti ndalama yanu ili ready ndikubwezerani nde panopa ndipaseni chani ndipaseni niyo machenji anu ndikupasani ndipaseni video yanga ndituluse ndikupaseni ndalama anandikana nanu za asayine suri ndikusowa ndalama yako ndiochepa undisiye ndendese zinthu zanga amene ndimayendesera apa until now ndinayesera kumayimbira makhozi ndimankhwana nawo olozulozulo liso ndiyankhwana nawo and chimene ndimalemba pa audience akudziwa aso ndipo andiopseza zambirimbiri kuti andisumira ineyo atandisumira ineyo man nimavutika awaso akutumizaso ma message ondiopsezaso you see so ndikuzuwa zoti kwa ena mazitenga ngati kuti mwina ndinkhani imene mwina siyokhuza koma ndinkhani yonena kuti ineyo kundikhuza chifoti ndaononga ndalama zambirimbiri kuti zonsezo zitheke nimavutikira palibe amene amandithandiza mwanimvesesa now sindikuzuwa kuti ndi ine ndingamalowere no khomo landani no kuti atawa ndibwezere no nyimbo yanga chifukwa ine hadid bini kuti mwina ndili ndiloya kapena mwina zinakatha kundipindulira komano ndi zinthu zonena kuti aliyense amene nditamfunse kuti andithandize andiunikira kuti ndi zinthu zosatheka chifukwa kuti contract ndinatani kodi ndinasaina kale ndipo zonsezo zinalembedwa mu contract ndeneyo no apa pano chimene neyo ndalowa live iwo aonere ndi amve kuneyo zimene ine sindikulimbana nawo sindikupikisana nawo and I'm not saying kuti iwo ndi munthu I'm not saying kuti ku being managed ndi chinthu cholakwika kapena chanchani ine ndinasankha sogolo ndinasankha kuti zinthu zanga zindiyendere koma zandika mmavuto chifukwa kuti ine ndimasankha kuti zinthu zanga zindiyendere mbuye monse mundakhanduka ndikakuika ndi anthu chifukwa kuti ndimaopa zinthu zina zimene sinimazimvesesa komanso zinthu zina zimene muona kuti zindika mmavuto now I tried my best kuti mwina I should work ndi munthu onena kuti zinthu zindithandize koma zinthu zikukanika ine what I wanted what I want ineyo ndi hango ndibasa nyimbo yanga ine chingofuna ngo ndibasa nyimbo yanga suti ine sindikatha kulimba ndi munthu ndilibe kuthekera kuna kulikose ndilibe lawyer ndilibe ndalama zoti ndingamusumire munthu what I want ango ndibasa nyimbo yanga ine ndigwirise ntchito fuka naononga ndalama zambiri ndalama zimene ndikanatha kupangira zinthu zambiri ndine mavuto ambirimbiri oti ndikanatha kuthandizira moyo wanga ndikanatha kuyamba business ndikanatha kupanga chani koma ndalama yonse imene ndinayigwirisa ntchito kupanga invest mu video wina wangobwera wangoka ndi ndalama zambirimbiri munthu ali ku America ndi ndalama zambirimbiri koma kuti ndimubwezere ndalama yake yochepa yeniyeni 30% alright neo ndithokoze wina aliyesa amene wandimbira phone wina aliyesa amene anandicheka azinzanga azibale yanga mafanzi anga nonse ineyo ndi adono kulolo niyo kundithandiza munga ndithandize bwanji ndi zinthu zoti ineyo so
sindikuziwa zoti ndingadani koma I just felt like what I should share with you mumve mene neni madusa ena mangona kuti sindikutulusa nyimbo zimandipweteka ine sikuti ndinasiya kuimba kapena ndimapanga focus zinthu zina koma ndimalimbikira kuti zinthu zizikhala za ball ndizijambula video yabwino anthu muzikondwera ndizimba nyimbo zabwino koma nthawi imene ndifuna kuyeserera kuti zinthu zanga zikhale zabwino you can see zinthu zimene ndimakumana nazo moyo mwanga manimvesesa issue ini maitenga issue yabwino bwino but it's been a month now ndikulimbana ni munthu kuti angopanga zinthu zomwezo paka pano pamakhangati ka 14 nimamwimbira WhatsApp call kangati kuti ndine zimene ndikuyankhula sakuzimva ngati kuti ine ndikuyankhula ka language jina yake kapena ndikuyankhula zinthu zina zake zimene sakumva ndikuyankhula zinthu zabwino bwino kumuza amwene ndipaseni zinthu zanga ndipaseni nyimbo yanga ndifuna ndituluse nyimbo yanga ayi koma ati neyo ndinasaina contract cholinga yake si inaliso chofuna ndithandiza nakhala amafuna ndithandiza issue ndi yaying'ono ndikanatha kukambirana issue iyi ndikukhala yabwino bwino ndikumbwezereti ndrama timene anaononga paine fuka anaononga ndrama yochepa inene yoti osatiso ndingapemphese kwa anthu ndrama yoti ndimbwezere iyayi ndrama ndinayisonkhanitsaso nayisonkhanitsa ndekha ndrama yoti ndimubwezere ndipo ndrama yo ilipo namuzamwene nachita mupangira screenshot ndrama yamwene kuti ndrama mwayona ili ku account ndiyani yoti ndikupaseni kumalawi kuno munduze munthu amene ndingantumizire ndrama iyi yoti ine ndipase mundipase nyimbo yanga ine ndifuna ndituluse nyimbo yanga chopya akundiyankha bwana nakasa mandiyankha bwezi nditaganiza zina akundiyankha koma akundiyankha zinthu zamwano zoti ine ndichironodabwa ngati kuti ngati ino ndapenga misalano ndineyo chifukwa ineyo ndikuyankhula zinthu zabwinobwino iyeyo so akundimva kuoneka kuti akundimva koma akungondiuza ase unasaina contract ndikudikire kaya ati ndidikire kaya ndidikira bwanji kwa chaka nyimbo ndajambula pano vaikutha miyezi iwiri nditachijambulire ni nyimbo ndizidikirira so zichani moti nyimbo ndituluse ndakhaliso osatulusa nyimbo ndendayesesa mbali yanga kuti ndagwisa ntchito ndalama imene sindikanayikaso ku music ndikanathandizira mavuto anga ndini mavuto amweni ndini mavuto mwanimvesesa koma munthu akukanika kuno alright ineyo zimene ndikandatha kugawana nanu ndi zomwezi kaena azitenga kuti ndi zinthu zopanda ntchito koma ndithakuwuzani kuti ngati ndili ndi stress moyo mwanga ngati ndikusausika moyo mwanga it's about my music nimadalira music ineyo kuti moyo wanga uzikhala bwinobwino ndichifukwa yake ndimapezeka zoti gawo limene ndimapeza ku music ndikalitema kuti ndibwezerese so music zimakanika now ndazipanga sacrifice kuti nditenge ndrama ija ndibwezerese ku music now zinthu kuwina so kukandipanga zinthu ngati zimenezi ndikumva kwawa nkati mwa mtima wanga nde ineyo alright okay zabwino bwino ineyo ndimakhulupirira ine ndimapemphera ine ndi mkhristu ndimapemphera ndipo ndimakhulupirira zoti kumwamba ku Mulungu alipo ndipo ngati ine ndinalakwira munthu amwene ine sindimapemphesayi ndipo palibe amene amandithandizayi hadidi bini ula ndosewa ndachula anabwera mu music yanga uzandithandiza ndipo ndimathokoza chakuti kuti anthu amene anabwera kuzandithandiza for free palibe pamene anthu osewa ndachula palibe pamene ananena kuti afuna kutenga gawo pa music yanga kapena afuna kutenga gawo pa ndalama imene ndimapeza ku mashow aya nangondithandiza nawo ndifuna kupanga munthu business oti ine ndizipindula iyeyo so azipindula mwaona I signed a contract bwinobwino kuti tonse zindithandize ine zindithandize yeso zindithandize for the first time I wanted to try now zandika mavuto amene mungakwanise palibe chimene mungapange koma atawo akuonera live ndipo live iyi ndi saver ayionera nthawi ina iliyonse chimene ndingauze ine sindingakwanise kuwasumira ndilibe lawyer and I understand kuti ndinasaina contract ndi zinthu zomveseseka koma iwo amagwirisa ntchito malamulo aku Indiana ku America ine ndi wa ku Malawi I don't mind zinthu zimenezo zinachitika ngati ili mistake ndivomereze kuti mistake imene ndinapanga ndini koma ine ndimazitenga ngati zinthu za simple munthu akadikire masiku 365 before ndapanga terminate contract oti tangokhalako mawiki cause chisainire ndisipanathe mwina 30 days chisainire ndi contract sipanathe 30 days ati ndilembe kalata nalemba notice amwene titangokhala masiku amwene tili mkatikati mwa zimenezi zinthu zakanika
zakanika nachitaso kulembesana ndilembera ndi mphanga notice namuzola se ulembe chizungu kuti mwina amvesese ndikalemba chiche waona ngati kuti ine ndikusewera ulembe chizungu adawa amvesese zimene ndikutanthauza nalemba ndizifukwa zimene ndinapangira terminate contract ndipo namuzola mwene ndimapanga expect zinthu zambirimbiri mwanimvesesa ine I try to balance my brand chiyambireni ineyo ndimayesesa kuti ndizingokhala relevant kaya sindikutulusa nyimbo ndimadziwa ndimavutikira kuti ndituluse nyimbo sindikutulusa nyimbo ndakhala chinthawi osatulusa nyimbo chifukwa kuti kuthekerako ndilibe mwanimvesesa I just try to say relevance kuti at least nthawi imene nditazakwanise kupeza ndalama nthawi imene wina wakati azabwere kuti azandithandize neyo zizatheka ndizajambula project mwanimvesesa now ndasanduka ineyo olakwa ndasanduka ngati kuti ineyo osazindikira au nditenga ngati kuti ine sindizuwa chimene ndikupanga pamene ndi zinthu zabwinobwino sindifuna ndimvere chisoni koma iye aziganizire madala muziganizire anoka it's a company mulipo anthu angapo koma niyo muziganizire mukakhala panokha muzuzu nine ndikumva kwa ngati mwa mtima wanga olo moyo wanga papa ndingamaganize chani ndaononga drama olo ndilibe drama kuti ndingajambulire audio ndaononga drama zambirimbiri kujambulira video kuti nditulutseko video nditatha chaka ndakhala zaka ziwiri ine chitulusireni video apa pasowa munthu ondithandiza ngati sindinakazipangira ndekha anakandipangira ndani poti sanapezeke munthu ondithandiza amene munthu wopempha siningamachite kuwakakamiza anthu kuti andithandize iyayi siningamachite kuwakakamiza anthu that's why I try to mobilize my resources kuti ndijambule video iteke ndajambula video mwaikako ndrama yochepa imene sikukwana so 400,000 pano mukukanika kuti mundibwezere video yanga kuti ndibwezere ndikandrama kano nde mufuna nochani ino pa moyo wanga mufuna nochani pa moyo wanga alright my guys don't worry ine sinkhani yozimangirira kapena ninkhani yoti chani koma iyi ndi nkhani imene ineyo moyo wanga imene undisausa moyo wanga kwa masiku onsewa sinkhani so zina zimene mukuganiza za satanic ayi zimenezo zopanda ntchito ndilibe nazo ntchito ine sindingajoine satanic sindingapangezo zimenezo sizikugwirizana ayi ndi nkhani ya straight ine ndimapemphera ndipo ndimakhulupirira zoti kumwamba ku Mulungu alipodi manimvesesa ndi amene alibezo chimene anthu mungapange anyway thanks for watching amene munaonera ngati mungakwanise muzindipemphera but I'm okay I'm a strong man I'm okay nothing can happen siningazimangirire siningadani ma message anu onse amene matumiza ndawerenga ena manditumizira mavesi ndawerenga koma ndi nyengo imene neyo ndikukanikabe kumvesa I'm a strong man and palibe chimene siningazimangirire komabe moyo wanga ukusausika ndipo ndizakhala free pokapoka tawa kazandibwezera ine zinthu zanga that's what I want mukamandiona ndikuyankhula ma jokes pamene paja kucheza nanu ngati mwantima mmakhala nkhawa mwanimvesesa iyi ni nkhawa imene ndaona kuti sindingachitira mwina koma na should share with you cause yandisokoneza moyo wanga chaka chikutha sinditulusa nyimbo anthu mmango yankhula zanu pa Facebook paja anatha kuyankhula nzopanda ntchito koma sindingakwanisa lese umuyankha payekha koma this is the issue now kuti nenda isesa kuti ndipange zinthu zimezi ziwina wabwera ndikupanga zimene anakakwanisa moyo mwake. Alright guys, thanks for watching.